الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, гьажны гюнлери геле тура, Зулгьижжа ай. Зулгьижжа ай оьзюню атындан да билебиз, оьзюню ичинде гьаж къылынагъан, гьажны ишлери юрюлеген ай деп айтагъан айдыр. Шо Зулгьижжа айны биринчи гюню, булай предварительно айтаман, къардашларым, озокъда, 19-нчу июньда болажакъ. Гьали бугюн 16-сы, тамгъа къоюп, рисунок къоюп, итни гюн, 19-нчу июньда биринчи гюню болажакъ, предварительно шо Зулгьижжа айны. Шогъар гёре гелсе эгер де, мунда орнубузгъа чакъырылгъан адамлар, иншааллагь, сизге дагъы да мекенли айтар, гелеген жума шолар айтагъан кюйде юрютерсиз, иншааллагь. Биз де ону къаст этербиз, бары да ерде билинип гетеген кюйде билдирип этмеге герек. Шолай болса, 27-нчи июнь предварительно болажакъ Арафа гюн, 28-нчи июнь Къурбан байрам гюн болажакъ. Эгер де алышынмай къалса, бу сагьатгъа. Муну гьалиден окъ айтмагъа борчлубуз. Не учун? Неге тюгюл эсе, Зулгьижжа айны 10 да гюнлюгю, къардашларым, 10 да гюн айрыча Аллагь ягъында ибадат этмеге, сонг ораза тутмагъа, сонг садагъа этмеге, сонг Аллагьны эсгермеге хас шолай бир макъталынгъан айрыча гюнлердир, савап кёп болагъан. Дагъы сонг да, къардашларым, шо 10 да гюнню ичинде, шо 10 да гюн гирген заманда, оьзюнден кимден къурбанлыкъ соя буса, шо оьзюнден къурбанлыкъ союлагъан адам, мисал учун, уланынгдан соя бусанг, шо уланынг, атангдан соя бусанг, атангдан, оьзюнгден соя бусанг, оьзюнг. Къаркъарангдагъы сакъал-мыйыкъ болуп, башынг мыйыкъ болуп, тюк болуп, тырнакъ болуп, шуланы гесмей турмакъ сюннет болады. Шо саялы да билдиребиз муну къачан башланагъанын. Башлана итни гюн, Аллагь буюрса. Шо саялы, къардашларым, биз де сапар чыкъма турабыз бу йыл, Аллагь буюрса. Муна Абугьажи межитни кассири гетди, гетген сонг бугюн. Мен де, мени булан бирче юртдан Жюнгютейден бу йыл олар барар эдим деп, бирлер оьзлер саялы, биринчи барагъанлар, бирлер, ай, гечинген атасы болуп, анасы болуп, шолай мени булан бирче, мен руководительмен шу ишде, жюнгютейлилеге, къардашларым. Мен де, мени булан бирликде шу чыгъагъанлар да, биз барыбыз да, къардашларым, шу жамаатдан гечмекни тилейбиз. Сапаргъа чыкъгъан заманда гьалаллыкъ алып, гечдирип, жамаатдан гечсе яхшы бола. Менден де гечигиз, къардашларым, сёйлеген бар буса, хаталар этген бар буса, кепибизни къурбанларыбыз бар буса, ва мени булан гелеген шу Жюнгютей жамаатдан гелеген ёлдашларыбыздан да эркишилер болуп, эрлер, къатынгишилер болуп, барына да гечигиз, къардашларым. Биз де гечебиз сизден, дагъы Аллагьгъа аманат болугъуз. Сиз де, гетеген ёлда барагъан ёлдашларыбыз, биз де, къардашларыбыз, барыбыз да. Аллагьу Таала айта, къардашларым, Къуранда: «والفجر وليال عشر», – деп айта. Эртен вакъти булан ант этемен, дей Аллагьу Таала. Эртен вакъти булан ант этемен, дей. Эртен вакъти, ай, эртен намаз, эртен вакъти, сыйлы заман. Алай заман, оьзю гечени къарангылыгъын, зулматны тайдырып, нурну берип, ярып гелеген шолай вакъти булан ант этемен деп айта Аллагьу Таала. «وليال عشر», ва Зулгьижжа айны 10 да гечеси булан да ант этемен. Гёресиз, бизин яратгъан Есибиз. Биз ант эте болсакъ, Аллагь булан ант этебиз, Аллагьны аты булан ант этебиз, Аллагьны калимасы болгъан сыйлы Къуран булан ант этебиз. Аллагьу Таала буса оьзю ант этеген заманда танг вакъти булан, эртен намаз булан ва шу Зулгьижжа айны 10 да гюнлюгю булан, гечеси булан ант этемен деп. Шундан да англама тарыкъ биз, къардашларым, бизге гелеген гечелер нечик гечелер экен? Нечик гюнлер экен? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айрыча тергев бере болгъан шу Зулгьижжа айны 10 да гюнлюгюне. Ва айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله تعالى من هذه الأيام», يعني أيام العشر. Гьеч гюнлер ёкъдур деп айта, оьзюню ичинде яхшы амаллар сюйкюмлю болгъан Аллагьу Таалагъа, Аллагьу Таала бек сюеген оьзюню ичинде этген яхшы амалланы, من هذه الأيام, шу 10 да Зулгьижжа айны гюнлери йимик деп айтгъан. قالوا ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله, деп айта асгьабалар. Я, оьнге заманда этеген къазаватдан да бек сыйлымы шу гюнлени ичинде этилинеген, шу 10 да гюнню ичинде этилинеген яхшы амаллар, Зулгьижжа айны ичиндеги, деп сорай ажайып болуп асгьабалар. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалам айта: ولا الجهاد في سبيل الله. Аллагь ёлунда къазават этмекден де артыкъдыр, оьзге айланы ичинде къазават этмекден де артыкъдыр шу гюнлени ичинде этилинеген яхшы амаллар. إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Къазаватгъа деп чыкъгъан адам болуп тюгюл эсе, оьзю малын да, атын да онгаргъан, савлугъун да жыйгъан, къаркъарасын да булан къазават этип, бары да затын тас этип гелип къалгъан адам болуп тюгюл эсе, башгъалар булан тенглешдирген заманда, къардашларым, шу айланы, шу гюнлени ичинде этилинген ишлер башгъа айлар булан тенглешдиргендеги ишлерден эсе кёп уллу савапдыр Аллагь янында деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Дагъы да эсгере Аби Дарда радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы, أنه قال: عليكم بصوم أيام العشر وإكثار الدعاء والاستغفار والصدقة فيها. Бу Абу Дарда айта: сиз гьаракат этигиз деп айта, шу 10 да гюнню ичинде Зулгьижжа айны ораза тутмакъгъа, дуаланы кёп этмакъгъа, Аллагьгъа ялбарып, Аллагьдан гечмекни тилемакъгъа, садагъаны кёп этмакъгъа. فإني سمعت نبيكم محمدا صلى الله عليه وسلم. Мен сизин пайхаммарыгъыз Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны эшитдим айта туруп. يقول: الويل لمن حرم خير أيام العشر. Адарши ол адамгъа, оьзю магьрюм къалгъан, оьзюне пай тиймей къалгъан, шу Зулгьижжа айны 10 да гюнлюгюнден пай тиймей къалгъан, магьрюм къалгъан адамгъа адарши деп айта туруп эшитдим деп айта. عليكم بصوم التاسع خاصة. Хасатан тогъузунчу гюнню оразасын тутмагъа къаст этерсиз деп айта. Ай, о тогъузунчу гюнню биз билебиз, къардашларым, шу мен эсгерген алда билдирип оьтеген заманда, олдур Арафа гюн деген гюндюр. Бизге 27-нчи июньда примерно гелеген, къардашларым. Шу Арафа гюн деген гюн тогъузунчу гюнюдюр Зулгьижжа айны. فإن فيه من الخيرات أكثر من أن يحصيها العادون. Ер юзюндеги бары да санайгъан санавчулар санап битдирип болмас йимик, къуршап болмас йимик, шондан да артыкъ болгъан яхшылыкълар бардыр шу Арафа гюнню ичинде деп айта. Рас, къардашларым, шолай гюнлер булан къуршагъандыр Аллагьу Таала бизге гелеген шу 10 да гюнню. وكذا روي, дагъы да эсгериле, къардашларым, китапларда, Аллагьу Таала уьч де 10 гюнлюкню танглады деп айта. Рамазан айны ахырындагъы 10 гюнлюкню танглады, оьзюню ичинде Къадир гече бар саялы деп айта. Шу бизге гелеген Зулгьижжа гюнню 10 да гюнлюгюн танглай деп айта, 10 гюнлюкню, оьзюню ичинде Тарвияны гюню, сегизинчи гюн, Арафа гюн бар гюн, Къурбан байрам гюн бар гюн, 10-нчу гюн, лаббайкланы кёп охуйгъан гьажгъа баргъанлар Арафа тавгъа гётериле, лаббайкланы охуй, Аллагьгъа ялбара, гьажны ишлерин юрюте, таш ата, нете туруп, тавафлар эте туруп, гьажны ишлерин юрютеген саялы. Неге тюгюл гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «إن الله يباهي ملائكته فيقول». Аллагьу Таала базынып оьзюню малайиклерине шол Къурбан байрамны айтар деп айта: «انظروا إلى عبادي حيث جاءوا من كل فج عميق». Сиз къарагъыз мени къулларыма, олар гьар бир терен тармакълардан гелген, شعثا غبرا, оьзлер чангъа да батып, терлеп, бишип, яллай туруп, «ليشهدوا منافع لهم», оьзлени ахыратына пайда береген, дюньясына баракатын береген ишлерин, борчларын кютмек учун, «اشهدوا يا ملائكتي أني قد غفرت لهم». Сиз шагьат болугъуз, гьей мени малайиклерим, шолай гелген гьажлардан мен гечдим деп айтып, Аллагьу Таала шагьатгъа тутагъан къуллардыр деп айта. Шолай къулланы да къуршагъан саялы шу Зулгьижжа айны къуллары, шу Зулгьижжа айны 10 да къуллугъун Аллагьу Таала танглады деп айта. «وعشر المحرم», Мугьаррам айны 10 да къуллугъун Аллагьу Таала сыйлы этди, танглады, артыкъ этди. Башгъа 10 къуллукълар булан тенглешдирген заманда, «لما فيه من بركة يوم عاشوراء», Ашура гюнню баракаты бар саялы 10-нчу гюнюнде деп айтып айта. Рас, къардашларым, шолай танглангъан 10 гюнлюкню ичине гиредир шу бизге геле турагъан 19-унда башланагъан Зулгьижжа айны гюнлери, къардашларым. Алимлер айта: «من صام هذه الأيام أكرمه الله تعالى بعشرة أشياء». Ким шу 10 да гюнню оразаларын тутса деп айта, яхшылыкълар этсе, садагъалар этсе, Аллагьны кёп эсгерсе, салаватлар салса, Аллагьу Таала шолай этген адамны 10 тюрлю яхшылыкълардан къуршар деп айта. «البركة في عمره», Аллагьу Таала оьзюню оьмюрюне баракат салыр деп айта. «والزيادة في ماله», оьзюню малын Аллагьу Таала артдырар деп айта. «والحفظ في عياله», оьзюню агьлюсюн, ожагъын Аллагьу Таала гьар бир тюрлю хатар, балагьлардан сакълар деп айта. «والتكفير لسيئاته», оьзюню этген, алда этген гюнагьларын, яманлыкъларын кафарат этип гечер деп айта. «والتضعيف لحسناته», яхшылыкъларын Аллагьу Таала дагъы да артдырар деп айта. «والتسهيل لسكرات موته», оьлюм базарына етишген заманда, ахыргъысына етишген заманда енгил кюйде, рагьат кюйде жанын алыр деп айта. «والضياء لظلمات قبره», къабурундагъы къарангылыкъларын, зулматларын тайдырагъан кюйде нур берир деп айта. «والتثقيل لميزانه», яхшылыкъ амалларын мизан терезесинде авур гелтирер. «والنجاة من دلكاته», жагьаннемни къатлавларындан Аллагьу Таала къутгъарар. «والصعود على درجاته», женнетдеги даражаларын Аллагьу Таала оьр этер, гётерер деп айта. Шулай бир жагьил яш оьзю гьар заман Зулгьижжа ай гелген заманда, агьа, Расулуллагьны гьадислери булан сыйлангъан, оьзюню Расулуллагь кёп макътагъан ай гелип къалды чы деп насигьатланы эшите туруп, жумада ондан-мундан бек тергев этей деп айта, бек яхшы амалланы кёп юрютей деп айта, шу Зулгьижжа айны биринчи гюню гелген заманда. Оьзю ораза тутуп башлай эди деп айта гьатта. «فارتفع الحديث إلى النبي صلى الله عليه وسلم». Ола бир жагьил яш бар, я Расулаллагь. Оьнге заманда этмейген ибадатланы да къошуп юрюте, ораза тутуп башлай. Шу 10 да гюн гелген заманда деп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа асгьабалар айтды деп айта, бу яшны этеген ибадатына гьатта ажайып болду. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу яшны чакъырды деп айта. Не себепден юрюте экен шу яш шу сыйлы амалдан? Бизден англамаса кюй ёкъ деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорай деп айта. «ما يحملك على صيام هذه الأيام؟» Эй жагьил улан, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сени шу исси яллавда, шу Зулгьижжа айны 10 да гюнюню оразасын тутмакъгъа не зат элте деп айта? Не себепден тутасан деп айта? قال, бу яш айтды деп айта: «بأبي أنت وأمي يا رسول الله». Атам, анам сенден къурбан болсун, эй Аллагьны элчиси, деп айта бу жагьил яш Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. «إنها أيام المشاعر وأيام الحج». Бу сен де билеген кюйде машаирлени гюнлери дагъы. Гьажилер бирлери Арафада, бирлери Муздалифада, бирлери Мина тавда, бирлер таш ташлай, бирлер къурбан соя, бирлер тюрлю сагъа ибадат этип, ялбара туруп дуалар эте, гечмекни тилей. Гьажны гюнлери де бир дагъы. Мен умут этемен, эй Аллагьу Таала, шо гьаждагъы адамлар оьзлени ибадатларын юрютеген заманда мени де дуаларына къошуп, Аллагьым, шу гюнлени ичинде ораза тутгъанлардан геч, яхшы амаллар этегенлерден геч, дуа-аманат этгенлерден геч деп, мени де ортакъчы этип оьзлени дуаларына, менден де Аллагьу Таала гечмесми экен деп умут этип тутгъанман оразаланы деп айта. Гёресиз, жагьил яш нечик арив топлап жыйып, арив жавап берип билген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну берген жавабына да, этеген амалларына да бек рази болду деп айта. Ва дагъы да уьстевюне бу яшны сююндюрмек учун Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «فإن لك بكل يوم تصومه عدل 100 رقبة و100 بدنة و100 فرس تحمل عليها في سبيل الله». Сен билип къой, эй жагьил улан, деп айта. Ай, сен де бу яшгъа айтмакъны себеби барыбызгъа да айтылгъан сёздюр, къардашларым. Гьар ораза тутгъан гюнюнге, деп айта, шу Зулгьижжа айны ичинде, деп айта, башлапгъы гюнлерине Аллагь ягъында сагъа 100 къулну азат этгенни савабы бар. 100 тюе тюени Аллагь учун союп садагъа этгенде савабы бар. 100 атлыны къазаватгъа онгарып, ат да берип, тарыкъ савутларын да берип, аш-сувун да берип, къазаватгъа онгаргъанны савабы бар сагъа деп айта. Гьар гюн. Тарвияны ай сегизинчи гюн болгъунчагъа деп айта. Сегизинчи гюн болгъан заманда, шу сегизинчи гюн Тарвия деген гюн не гюндюр? Ибрагьим пайхаммар Аллагьу Таала шу оьзюне гёрсетген тюш герти тюшмю экен, оьзюню уланы Исмаилни сой деп айтагъан, яда буса ялгъанмы экен деп айтып берип, шону уьстюнде туруп, пикру этип, пикру этип, гертилигине токъташгъан гюн, къардашларым. Шолай ай тюшлени гёрюп, шолай Аллагьдан сынавгъа сыналып, шу гёрген гюнлеридир шу сегизинчи гюню. О саялы, къардашларым, шуну себебинден Аллагьу Таала 10 керен артдырып, 1000 тюе сойгъан, 1000 атчыны къазаватгъа онгаргъан ва 1000 адамны азат этгендейин, къулдан азат этгендейин савап болур деп айта. Амма Арафаны гюню гелген заманда буса, Арафа гюн не гюндюр? Арафа гюн бары да гьажилер Арафа тавда токътап, эретуруп, Аллагьгъа ялбарып тилейген гюн. Шо гюн буса сагъа эки керен артыкъ савап болур. 2000 адамны къулланы азат этген, 2000 тюе сойгъан, 2000 атлыны онгаргъан Аллагь ёлунда, шолай савап болагъан гюндюр. وهو صيام سنتين. Ол Арафа гюн ораза тутмакъ 2 йыл ораза тутмакъгъа тенглик этедир. سنة قبلها وسنة بعدها. Бир йыл Арафа гюнню алдында йылны ораза тутгъанда йимик де савап боладыр, суннат ораза тутгъанда йимик. Ва Арафа гюнню артында йыл, сав йыл ораза тутгъанда йимик де савап болагъан гюн деп айта Арафа гюн ораза тутмакъ. О саялы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисинде гелтирген, къардашларым: ما من يوم يعتق الله تعالى فيه من النار أكثر مما يعتق في يوم عرفة. Аллагьу Таала, къардашларым, гьар гюн, жума гечелер, жума гюнлер, сыйлы айлар, сыйлы гюнлер, гьар сагьатында, гьар минутунда, гьар секундунда оьзюню яратгъан, бизин яратгъан Есибиз Аллагьу Таала оьзюню яратгъан къулларындан рагьму этип гечип юрюй, къардашлар. Муна жума гюн, мисал учун, гьар сагьатында биз олтуруп турабыз, насигьатгъа тынглайбыз. Гьар сагьатында, гьар секундунда Аллагьу Таала рагьму этип, оьзюгер жагьаннемни оту тийме борчлу болгъан бусурманлардан, Аллагьны бир этген бусурманлардан гечип юрюй, къардашлар. Рамазан ай да гече, жума гечелер гече, башгъа-башгъа гюнлер гече, лап да кёп гечеген гюню буса, къардашларым, Арафа гюндюр деп айта. Муна Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси гетди. Гьеч гюн ёкъдур деп айта, Аллагьу Таала оьзюню ичинде кёп санавда бусурманлардан гечеген Арафа гюнден эсе деп айта. Лап да Арафа гюн Аллагьу Таала кёп гечеген гюндюр, къардашларым, бусурманлардан. О саялы, къардашларым, сав биз де, гьажгъа баражакълар да, гьажгъа баргъанлар да, юрт жамаат саялтында, оьзюбюз саялтында, бизге дуа аманат этгенлерден де, гьажгъа бармай юртда турагъанлар да, шо гюнге ерли яшагъанлар да, шо гюн Аллагь учун ораза тутуп болгъан адамлар да, бир де тутуп болмайгъан къартлар болса да, Аллагьгъа ялбарып: «Аллагьым, гечинген атам болуп, анам болуп, эркъардашым, иним, къызардашым болуп, олардан да геч, Аллагьым, бизден де геч, Аллагьым. Шу сен сыйлы Арафа гюнню ичинде жагьаннемни отундан азат этеген гюн бизин де, бизин ювукъ болгъан къардашларыбызны да, ата-аналарыбызны да, авлетлерибизни де жагьаннемни отундан азат этгин рагьмунг булан, фазлунг булан, чомартлыгъынг булан», — деп айтып, барыбыз да тилемеге герек гюнюбюздюр, къардашларым, Арафа гюн. Аллагь, Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Шо Арафа гюнню ичинде жагьаннемни отундан азат болгъанлагъа сизин де, бизин де, бары да бусурманланы да ёлдаш этсин, Аллагь, къардашлар. Гьали сорайгъанлар бола озокъда мунда. Гьали мени ёлдашларым, бирлери бир себеплери, узурлары болуп, бирлери савлукъ якъдан, бирлери башгъа узурлары булан гьажгъа гелип болмай къалагъанлары бар. Иншааллагь, болса, оланы узурлары болмаса, оланы да чакъырарбыз насигьатлагъа. Дагъы бизин яшланыки де, муна мадрасада охуп турагъан яшланы да эки де, уьч де ай шу каникулланы вакътисинде, практиканы вакътилери, олар да юрютежек, Аллагь буюрса, жумаланы. Эгер де олар масъала иш болуп яда гелмейген масъала болса, оланы алдыда бар. Аллагь буюрса, Аллагь савлукъ бергей, арив ишлер къылгъай, Аллагь жыйылтар. Дагъы шолай айтагъаным, шу гюнлени ичинде этилеген ибадатланы дагъы да эсгерер сизге. Арафа гюнлени, вай къурбанлыкъгъа байлавлу этилинеген гьар бир ишлени, ювукъ болгъан заманда гелеген жумаларда. Болса да, къардашлар, не этсем яхшы экен деп сорайгъанлар бола шу гюнню ичинде. Муна къарайгъан Муса пайхаммар айта: «Я Рабби, даавту фалам тужиб даавати». Аллагьым, мен сагъа ялбарып дуа этдим, дуа этдим, дуа этдим. Дуаларыма жавап бермединг. Аллагьым, бир зат себеп болгъандыр. Мени янымда бир нукъсанлыкъ бардыр, бир кемчилик бардыр. Аллагьым, бир тюзлесенг, нечик дуа этсем яхшы сагъа деп. Шунча сыйлы Муса пайхаммар Аллагьу Таалагъа сорай, къардашлар. Агьа, Аллагьу Таала нечик жавап бере? Сен магъа бир затланы уьйретсенг, бир яхшы затланы деп айта. Шо мен оьзю шо затланы этген заманда сен мени дуаларыма жавап берер йимик деп айта. Бу заманда Аллагьу Таала айта бар: «Я Муса, иза дахала айямул ашри мин зил-хижжа, къул ла илагьа иллаллагь, акъди хажатак». Шу Зулгьижжа айны 10 да гюню гирген заманда деп айта, шу итни гюнден башланагъан. Сен ла илагьа иллаллагь деген калималаны кёп айт, кёп айт, мен сени гьажатынгны къутарман деп айта. Къарагъыз гьали, нечик тынч затдыр, къардашларым, айтма. Шу ла илагьа иллаллагь деген калималаны кёп айт, мен сени гьажатларынгны къутарман деп айта. Бир Аллагьны кёп эсгерип, ла илагьа иллаллагь. Къуллукъ этилген гьеч зат ёкъ бир Аллагьдан къайры деп, юрегибиз булан токъташып, ла илагьа иллаллагьны кёп айтып, Аллагьым, сен палан мурадымны битдир къара деп айтып берип тилесенг, ялбарсанг, бары да гьажатларынгны къутарман деп айта. Муса пайхаммар бу заманда айта: «Я Рабби, куллу ибадика якъулугьа». Аллагьым, шу сёзню гьар бир къулларынг айта чы сени деп айта. Ай, шуну айтгъанда да сен кютмейсен чи, бары да халкъ билеген зат чы о, бир янгы зат тюгюл чю сен магъа уьйрете турагъан деген йимик, Муса пайхаммар, бир тынч зат уьйрете турасан чы, алда айтылып турагъан зат экен, уьйрете турасан чы деген йимик айта Муса пайхаммар. Бу заманда Аллагьу Таала: «Я Муса, ман къала ла илагьа иллаллагь фи гьазигьил айям марра». Башгъа заманда иши башгъа деп айта. Ким бир керен ла илагьа иллаллагь деп айтса, шу гюнлени ичинде деп айта, Зулгьижжа айны ичинде. Эгер де етти де къат кёклени де, етти де къат ерлени де мизан терезени бир ягъына салып, шу гюнлени ичинде айтылынгъан ла илагьа иллаллагь деген калиманы бириси ягъына салса деп айта. Шу бир ла илагьа иллаллагь деген калима шу гюнлени ичинде айтгъан авур гележек деп айта. Шу етти де къат кёклени де, етти де къат ерлени де авурлугъундан деп айта. Кёп зат чы, къардашлар, бираз. Гьакъ юрекден кёп зат бар, къарагъыз, Къуран бар, салаватлар бар, зикрулар бар, дуалар бар. Бир де охуп билмейген адам да кёп затны билебиз биз. Ай, биз билгенни юрютюп турабыз дагъы. Бизин дуабызда не болсун дагъы? Биз не билебиз деп айтып къоймайлы, Аллагьгъа аркъа таяп, ла илагьа иллаллагьланы да айтып, гьакъ юрекден ялбарып бажаргъан адам, шо адамны дуасына жавап болажакъ шу гюнлени ичинде, иншаллагь. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь, къардашлар. Борчу бар адамлар озокъда, мен ният этдим, алдагъы йылларда Рамазан айда тутулмай къалгъан оразаны тёлеп тутмагъа деп ният этежек. Борчу ёкъ адамлар болса, къардашлар, мен ният этдим, Аллагь лиллагь учун шу Зулгьижжа айны суннат оразасын тутмагъа деп айтып, шулай суннат, Аллагьу акбар деп этежекбиз оразагъа ниятлар. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь сизге де, бизге де, къардашлар. Ярай. Ярай. Ассаламу алейкум. Ассалам. Ражаб Рамазан айы гелген, дуаларыгъызны Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Амин. Гечигиз деп айтып бизге тиледи. Биз де гечейик, яхшы ёлда барса. тилевюм бар, шулар тилге оьтгенни сюемен сизде, барыгъызда. Шунда бизде Абеева Саида деп бир къыз бар. Шогъар бола 29 йыл. Шо Абеева Саида деген къыз кёплени ватсапларында бар, статусларында да бар, бугюн бу сагьат салгъанлар да бар. Олар шо фамилиясы бир белгили фамилия, жюнгютейли бир фамилия. Кимлени къызы экен шо, ким экен деп айтып ахтарагъанлар да бар. Къардашларым, шо Абеева Саида 29 йыл болагъан къыз. Шону эки яшы бар. Шо Жюнгютейге гелген гелин. Жюнгютейге гелген гелин. Шу ердеги, шу Гюлентупда тюшген заманда Жабрайыл деп бар эди, муна айналдагъы Жабрайыл агъав гечинди. Ондан къалгъан Гьава бажым сав. Шоланы ортанчысы уланы Гьайдарбекни уланы Мугьамматны къатыны шо. Шо къыз гелген къыз Шушановка юртдан, Окътёбеден. Жюнгютейге гелген гелин шо. Ай, Жюнгютейге гелгенден сонг, 9 йыл да яшагъандан сонг, эки яшы да болгъан сонг, адамны жюнгютейли болмай ким болур, къардашлар? Мисали, фамилиясындан да билесиз, Абеевлер шолар, муна Мукаев Абдулла бар да биле фамилияланы, известный фамилия бизин юртда. Шо буса, шо къыз нечакъы бола буса да, бираз оьзюне салынгъан диагнозгъа гёре, къардашларым, шолар шону къыргъа чыгъармай, айрокъда шону эри Мугьаммат, шо жагьил улан, оьзю къазанып, шо химияларын этип, несин де этип, шону Москвада лечение этип турду шогъар. Оьзлени къолундан гелеген заманда шолай юрютдюлер шолар шону. Гьали, къардашларым, шогъар тяжёлый диагноз салынгъан, онкологиясы бар шону. Дагъы шуну мен айтма борчлуман шунда. Олар шуланы янгыз къоймайыкъ, къардашларым. Гьали Инстаграмда да, башгъа-башгъа Телеграмда да, башгъа-башгъа ерлерде де гьар страницаны ачсанг, шулай адамлар кёп ёлугъа. Палангъа кёмек тарыкъ, палан сбор бар деп. Бирев инанса шогъар, бирев инанмай. Шулай мени бир официальный лицо, имам болуп, яда буса жамаат жыйылып, шулай бир официально айтмаса шулай затны, инанмай шону, дурдур дагъы, авруймуса авруйдур, яда гертидир, яда ялгъандыр деп айтып берип, инанмай къоягъанлар кёп бола. Шулай къайгъы, къардашларым, кимге де гелип къалмагъа бола. Шуланы янгыз къоймайыкъ шу ишде, шу жагьиллени, ожакъны. Гелигиз, къолубуздан гелеген кёмекни биз де этейик. Муна шунда салынгъан озокъда ящиклер бар, бары халкъ акъча булан да мунда гелмейбиз. Кёбюсю адам гьалиги заманда дагъы перевод этип къоягъан кюю бар. Шуну мени обращениемни де айтып, муна ана тилев, шулар шуну видеоролик чыгъаражакъ бир. Шо видеороликни де ким боламса да яйайыкъ, къардашларым. Сонг мени таныйгъан, мен таныйгъан, дагъы страницаланы юрютеген кёп подписчиклери булангъы, шулай благотворительный, благотворительность булан заниматься этеген адамлагъа да официально обращаться эте тураман, шу Жюнгютей жума межитни имамы, бизин юртубузну атындан, шу адамланы атындан. Гелигиз, шугъар болагъан кёмегибизни этейик, къардашларым. Дагъы 30 миллион акъча жыйма тарыкъ шулагъа, шу къызны Израильге чыгъарып, шонда лечение этмек учун. 30 миллион акъчаны, къардашларым, янгыз къоюп къойса, къайдан жыйылар дагъы бу акъча? Кёп акъча чы бу. Дагъы булар параллельно, мен англагъан кюйде, дагъы да бираз башгъа ерлер бармы экен, шу диагнозгъа гёре операция этип болагъан яда лечение этип болагъан деп айтып берип, параллельно дагъы да обращаться этген ерлери де бар буланы. Эгер де олар шолай болса, енгил болса, учуз бола болса, озокъда, шолай ерлеге де къаст этерлер. Олар артыкъ акъча къалса, гёресиз, башгъа ерлеге берер, шу оьзлерини бир чарасыз адамлагъа. Шуну биз ола, 30 миллион ким жыйып бола деп айтып берип, къол силлеп къоюп къоймайыкъ. Сиз де, биз де болагъан гьаракатыбызны этейик, оьзюбюз де къол узатайыкъ, страницаларыбызгъа да салайыкъ, статуслагъа да салайыкъ, дагъы да билегенлерибизге де, ола Жюнгютейде шулай адам бар, къызъяш бар, жагьил ана бар, дагъы деп айтып берип, шолагъа да билдирейик. Гёресиз, къара, къазанышлылар салгъан эди, къазанышлылар салгъан эди. Оьзлер жыйып турагъан акъчаны орнуна бир улан чыгъып, ола магъа шунча акъчалар жыйылып къалгъан эди диагнозума. Магъа шо, альгьамдулиллагь, юрюп де болагъан болдум, сав да болдум. 12 миллион акъчаны алып барып бирев берип къойду. Шону йимик Аллагьу Таала биревге бир себеп этме сюйген заманда, 100 миллион тарыкъ буса да чыгъарып бережек бир ерде. Байлыкъ бизинки тюгюл. Бизин къолубуздагъы акъчаны да шу секундда алып къоюп бола Аллагьу Таала. Олар берме сюйсе де, шулай аврувлагъа кёмек этип къоюп да бола. Аллагьым кёмек болсун, я Аллагь, шу къызгъа. Шону йимик бириси тарчыкълыкъгъа тюшюп турагъан, муна шу ерде бир жагьил улан бар, дагъы да Айнутдин деген, межитден къалгъан улан. Дагъы шогъар да Аллагь кёмек болсун, я Аллагь. Бириси Бадрутдин деп айтып айтагъан улан бар, Астрахангъа барма тарыкълы. Ону йимик ер юзюндеги гьар бир тарчылыкъгъа тюшюп турагъан, оьзлер бир себеп излейген аврувлагъа Аллагьу Таала кёмекчи, янчы болсун, я Аллагь. Аллагь тавфикъ берсин. Этилежек садагъаланы да Аллагьу Таала къабул этсин, Аллагь. Гьали бирден гелген жаназалар, биз оьзлеге жаназа къылажакъ.